tire à l'aide de ma main et composait une pâtée d'amanite tumouche que je liais au suc d'une esgourde de Judas. J'en suçais long de temps la pulpe, puis poissais mes doigts de cette mixture et la répandis en massant sur toute partie du malade. Monsieur le juge, toute la nuit, recueilli sur le taboureau, je priais la déesse Lune de ramener Père. Oh, comme je le chérissais, ce bourgeois, inventeur de mes jours, comme je le vénérais, ce prince de la forêt, ce chef des santes, cet attrapeur de bêtes et juguleur de vipères, ce maître tailleur de billettes, cet ogre mangeur de lard, ce bandeur d'arcs, ce lecteur d'astres, qu'il était beau avec sa chevelure telle des pylônes de farine blanche, son sourcil entailli, son blaire épaté, sa joue maflue et sa lippe moueuse. Oh oui, comme je le chérissais. Les cieux commencèrent à rosir. Quand il émergea, enfin, je me précipitai, le serrant si fort. « Père, Père !» gémis-je. Et se dressant, il grippa l'une de nos cruches et se mit en gosier nombre d'écuelles d'eau de genièvre. Il m'empoigna ensuite par chevelure et me remorqua dans la neige jusqu'au grand hêtre, où je fus ligoté solidement, puis, pétri de furie, Père déchira ma liquette, me laissant ventre au vent. Je le vis l'instant d'après usiner nombre de boulettes de neige fort tassées. Prenant alors ma personne pour cible, il m'en décocha dessus par myriades. Au bout de cette torture, Père vint me délivrer de mes liens et me força à l'accompagner jusqu'à l'étang. J'allais docilement, si devant Père, je devais parfois progresser telle une bête, c'est-à-dire avec pieds et mains. Mes cuisseaux se figeaient tant était grande la piqûre de la frisquetterie. Le souffle me fuyait. Père me punissait alors d'une savate, ou pire encore, d'un coup de bille sur le train. J'allais, telle une poularde qu'on mène au couperet. Nous abordâmes enfin l'étang. Sa surface était couverte d'un couvercle de gelure. Père alla quérir une lourde pierre. Il la projeta sur l'étang. Un trou en naquit, qui fit sourdre dessous le couvercle. Quantité d'eau tempétueuse et comme surprise troublée dans son roupil. « À présent, fils, marche à ce trou et j'hésite à personne. » J'avançai donc à l'abord du trou, j'abaissai paupières, et je priai la déesse Lune. Je lui mandai que j'aboutisse sur le seuil de l'outre-monde sans avoir par trop pâti de glaceries et souffrances. Par même, j'appelai intérieurement Mère. Je fus exaucé, elle parut. Mère était là, en moi, ceinte de la petite lumière bleue typique des péris. Je sentis que oui, la vie pouvait me quitter à présent. J'étais paré à rejoindre l'outre race. Patiente encore un peu. Petite mère, tu me verras te coudoyer bientôt. Ainsi pourrais-je mesurer ce grand silence qui semble régner en ce pays. Ainsi pourrais-je enfin reposer mon casque et le faire taire. Puis, je sentis mon pied tout à la fois glisser, quitter le couvercle de l'étang et toucher l'eau ci-dessous. Père venait de me pousser en trou, l'onde me brûla. Tant fut foudroyante son étreinte, mais déjà, nuits et surnuits m'enrubanaient. Des bras gelurés refermaient leurs pinces sur moi, des chevelures atroces venaient frôler ma face, emmaillotaient jambes et ventre, me grippaient par clavicule et m'indiquaient ainsi le passage pour outre-vie. J'avalais sablon, bourbe, gravillon, carcasse d'écrevisses et charognes de têtards. J'effleurais des poissons détestables, couchés sur échine, bouche béate, abîmée dans leur roupil d'hiver. Des grenouilles flottaient alentour, comme coagulées,
statuette de chair grisâtre, je sombrais, monsieur le juge, à l'effrayant silence des gouffres. Papa juge, papa juge, papa juge, papa! Je dis amer, avec ses bulettes, s'envole ma vie. Voici venir la désinvention de mes jours. Mère versa quelques pleurs, car des gouttes bleues, du même bleu que l'auréole des défunts, avaient commencé à flotter alentour d'elle. Ainsi les larmes des morts ne se mêlaient pas à l'eau vive. Moi, je n'eus pas le loisir de finir mon toisement sous-marin. Dans le brouillard bourbeux des profonds, je vis tout à coup le bout d'une pique allongée de son crochet. Cela fouilla habilement et prestement l'eau d'alentour et trouva à la fin l'encolure de ma liquette. Je me sentis soulever avec force de ma couche de vase. Une poigne puissante me ramenait vers l'air. Le temps d'un saut de crapaud, j'étais hissé tel un loutron sur le couvercle de gelure. Élevant avec faiblesse la face, j'aperçus Père, posé à mon côté, sa pique encore dégoulinante. Puis, de son pas lourd et de tranquille allure, il s'en fut prendre la sente pour rebrosser à la cabane. Père avait-il agi sous l'empire de ces gens ? C'en était assez. Assez. Et puis, surtout, je devais savoir enfin. Père m'aimait-il ? M'aimait-il seulement ? Je patientai quelques jours, que mes forces rebroussent. Puis, par soir venu, quand la déesse lune fut à son comble, et que Père reposait en son roupil le plus calmement du monde, je quittai le séjour de ma paillasse et m'en fus empoigner l'un de nos coutelas. J'abordai Père, assisté en mon ouvrage par la vive clarté des astres. Je visai au travers de la liquette et d'un coup de bras incontestable, fit traverser le cœur de Père au métal brillant. Alors, renonçant entièrement au roupil, le voilà qui se dresse sur paillasse, avec forte et terrible criaillerie, et jette sur ma personne des yeux horribles. Il m'assaille et me met sur face, nombre d'ardentes mornifles, puis d'une savate m'enfonce l'estomac, et me gauchit le col, et me déracine cheveux et poils, et me sarcle de ses ongles, et manque de me disjoindre la clavicule, et pendant tout ce temps, s'égosille et tonitru à crever les esgourdes. Mais sur la paillasse, le sang de Père goutte de plus en plus. Aussi, quand il choit, je le grippe par la chevelure et le mène dehors, traînant sur le sol de la chambrette son grand corps à demi vif et culbutant au passage table et taboureau. Parvenu au grand air, je jette Père sur le sol, me penche sur lui et tandis qu'il meurt presque, lui murmure « Regarde, Père, regarde bien. Toise encore une fois ces astres, ces étoiles. Que lis-tu dans cet ouvrage céleste ? Que lis-tu ? Aussi fais-je preuve à ton endroit du plus grand amour, en posant aujourd'hui le geste que voici. Et sur ces paroles, la vue troublée par mon pleur, je commençai à dépecer Père. J'enfonçai le coutelas dans le col, le fit courir tout le long du ventre, jusqu'à séparation des peaux en partie égales. Moi, j'allais efficacement. J'entamais le dégrafage des boyaux,
avec crépine, carne, ficelle. Je vis se crever sous mes doigts les rognons, s'épandre la liqueur des boudins, se fendre les étoffes et tissures lardeuses jouxtant la carcasse, et se briser l'arbre du poumon. Je m'attelai à le dépelurer entièrement. Chaque doigt fut vitement fendu par sa longueur. La main partit du même sort, dégarnissement des paumes, des revers et des poignements. J'opérais semblablement sur toute la route du bras. J'abordais les soies du menton avec aplomb. Jamais on ne vit tranchante avancer plus hardiment dans la substance d'une bête. Et cela me mena à la base de la face, que je découpais non sans traverser le blaire par son centre. Et tout le casque suivit, depuis le front jusqu'à la nuque, ouvrant chemin sous chevelure. Je retournai à leur père, puis dessinai une sente de sang de la nuque jusqu'au train. Là, je formai en perpendicule une ligne semblable, désunissant le tronc des zones jambières, ce qui permit le dégarnissement de toute la pelure, drapant la moitié de la partie supérieure de la personne de père. Et vinrent les jambes, pour lesquelles j'usai de la même technique d'ouverture que pour les doigts. Chacune fut entaillée comme petit pain et libérée de ses intérieurs. Par écorchade, je désengodillai enfin de leur peau les pieds de père. Il était nu à présent. J'en fus tout esbaudi. De ma vie, pour la première fois, je pouvais voir entièrement en ses machineries. Elle le connaissait authentiquement. Puis, je me penchai sur le cœur. Je dépris ce cœur, le défis en tranches fines au creux de ma main pour voir enfin